Kata penaruh kerna Minggu UM. Kebaktin Minggu UM enda e me jadi dalanta mempegegehi kiniersadanta gereja, gereja anggota UM i belang-belang doni enda. I ja kita kerina irakut jadi sada selaku kula ni Kristus, janah nggeluh ngendesken dirinta ndalanken misi Tuhan si holistik ras bersama. I bas ibadah Minggu UM, sekali sisehken kari persembahenta guna dana aksi bersama, i bas si tatang-tatangen ras mempegegehi turang seninanta, i bas ngalaken tantangen kegeluhen rikutken perbeben si paksana engkenai kerina bangsa i doni enda. Gereja GBKP idilo ras itamaken Dibata i bas kinata kegeluhen masyarakat Karo. I bas kecibal geluh si membaur ras budaya si deban, bage pe bas erbage kondisi kegeluhen masyarakat i seluruh Indonesia. I bas kurun waktu 10 tahun terakhir enda, gereja GBKP idilo guna nehken keleng ate Dibata i bas kecibal kegeluhen masyarakat si terdampak bencana alam erupsi Gunung Sinabung si berkepanjangan. Langa erlayas dampak erupsi Sinabung ndai, gundari enggo ka reh pandemi virus corona i belang-belang doni enda, si genduari paksana mempengaruhi tatanen sosial, ekonomi, politik, budaya, bage pe wujud kinirsadanta selaku perpulungen. Pandemi COVID-19 enda ngingetki mata, pusuh, la kepe manusia ngasup nggeluh sisada, ngukurken diri ntah pe keluarga saja, ngukurken bangsa ntah pe gerejanta saja. I bas si e, gerejanta GBKP arus tetap megegeh i bas kiniteken nandangi pengarak-ngarak Dibata, janah tetap njaga palas kinirsadanta i bas kesalingtergantungen selaku keluarga kula Kristus. I bas si e perlu sisadari, ulihi maka gegeh GBKP e me erkiniteken dingen erkemalangen man Dibata, si hadir i bas perdalanen ras perbeben manusia tep-tep wari. Bagi Tuhan jagai kegeluhen bangsa Israel tupung mentasi padang gurun, suari Tuhan reh i bas bentuk tiang embun, ngelenggimi bangsa i bas matawari si erkesahken angin maukup melas. Tupung berngi, Tuhan reh i bas bentuk tiang api, mbentengi anak-anakNa, arah telapna bergeh berngi ras kegelapen si ndalani ras mara. Yesus engkelengi anak-anakNa labo i bas wari Minggu saja, tapi Ia hadir i bas kerina wari si dem alu perbeben, kebiaren ras kelemahen manusia. I bas lit i bas dirinta masing-masing e maka, gereja secara institusi ras dirinta selaku gereja, idilo jadi dalan Jesus nehken keleng ate, jadi teman si mereken cuping si metinggel ras pusuh si melias nandangi pusuh si linon teriluh i tengah kegelapen perbeben nggeluh. Pendilo Dibata enda pe ertujun gelah geluhta tetap turah erbuah i bas kegeluhen si payo. Arah kebaktin Minggu UM sekali enda, radu ras kita mindo gegeh ras kepentaren man Dibata, gelah tetap paguh ukur ngikutken Tuhan dingen nehken keleng ate man doni enda. E maka, mari ngadap kita man Tuhan arah pertotonta. O Tuhan, reh kami ngadap ku lebeNdu, nandaken bujur i bas keleng ateNdu, si nemani kami i bas perdalanen nggeluh si sampur keriahen ras perbeben. Bujur i bas Kam ngaloken kami jadi anak-anakNdu, dingen epersadaken kami i bas kinirbagen. Enda kami anakNdu, o Tuhan, reh ngarapken keleng ate ras penampatNdu, gelah ngasup kami ngkelengi teman kami manusia, bage Kam enggo leben ngkelengi kami. Kuhi kami alu pusuh si melias, i bas kami engkelengi, i bas enghamati ras pehaga teman kami, subuk si kote tah megegeh, subuk si meganjang ntah meteruk, subuk si bali ntah si berbeda ras kami. Talangi pusuh kami, o Tuhan, bengketi kami alu kesahNdu, gelah pusuh kami pe banci jadi ingan cio nandangi teman kami manusia. Reh kami ertoto i bas gelar Jesus Tuhan kami. Amin. Tuhan i tengah-tengahta, mereken pasu-pasuNa, malerdesken lau si mbelin, lanai lit si terulin. Usekenlah min kesahndu, temani geluh kami, gegeh kami pimbarui, kerina jadi mehuli. Tuhan i tengah-tengahta, reh iahna ukurta, reh tenengna pertendinta, reh damena pusuhta. Usekenlah min kesahndu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni ras isina kerina, i bas gelar Tuhan Yesus, si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Bali ras terang si ersinalsal man bangsa si deban, gelah reh ndahi Kam, e me terang si mereken kemulian man bangsaNdu Israel. Lukas 2 ayat 32. Sipuji Tuhan, nandangi keleng ate Dibata, rende kita nomor 263 ayat 1 ras 2. Adi kuidah ampar bintang terang, ras sora lenggur kuntar kubegi. O Tuhanku, i je ukurku mamang, ngidah belina kerina tinepaNdu. Maka pusuhku e erdalemi dosa. Dibata kap si nepa kam, dingen mereken kegeluhen si mulia ras mehaga man bandu. E maka, berelah dirindu tetap ipelimbarui Dibata, gelah itehndu kai si benar, si bujur, si mulia, ras kai si sempurna. E maka nina Tuhan Yesus man bandu, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu." Jesaya 44 ayat 22. Rende kita pengataken bujur man Dibata erkiteken dosanta enggo ialamiNa. Rende kita nomor 269 ayat 1 ras 2. Ogen Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Johanes 1 ayat 29 seh 34. Johanes 1 ayat 29 seh 34, bagenda Kata Dibata. Anak biri-biri Dibata. Pepagina idah Johanes reh Yesus ndahi ia, e maka nina Johanes, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata, si ngangkut dosa doni enda. Kernia Ia me katangku asum ningku, 'Pudin Ia reh asa aku, tapi belinen Ia asang aku, sabap ope denga aku tubuh pe labo lit Ia.' Aku pe nai labo kutandai Ia, tapi guna petandaken Ia man kalak Israel reh aku peridiken alu lau." Tole nina Johanes, "Aku pe nai labo kueteh ise Ia, tapi Dibata si nuruh aku peridiken alu lau, ngataken man bangku nina, 'Adi idahndu pagi Kesah Si Badia nusur janah ringan i bas sekalak manusia, Ia me si peridiken alu Kesah Si Badia.' Enggo kuidah Kesah Si Badia e nusur i Surga nari bagi nderapati, janah ringan i bas Ia. Kukataken man bandu maka Ia kap Anak Dibata." Sibarem Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. Mari ras-ras kita kerina ertoto, sope kita begiken Kata Dibata i bas wari Minggu enda. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, ikataken kami bujur man baNdu. I bas wari enda tuhu-tuhu lias ras keleng ateNdu nemani kami kerina. Maka iatankenNdu kami muat bagin i bas wari Minggu enda, erbahan kebaktin i tengah-tengah rumah kami masing-masing. Ngerana dage Kam, Tuhan, kuasaiNdu kerina pusuh peraten kami, bage pe pesikapNdu kerina kegeluhen kami guna ngaloken Kata Dibata enda. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto ras ngadap man baNdu. Amin. Ya, senina ras turang si jadi perenungenta i bas wari Minggu enda, sendah igelari e me Minggu UIM, alu tema Tinepa Dibata Tuhu-tuhu Mehuli. Mari sioge lebe Pustaka Si Badianta i bas kitab Kejadin 1 ayat 26 seh 31. Bagenda katana, kuogeken man banta kerina. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertuahlah kam jadi nterem. Demi dingen taluken doni enda, kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten. Kubereken man panganndu kasakai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah, si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah, ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna." E maka jadi me bage, kenca bage itatap Dibata, janah idahNa maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. E maka ben wari, jenari siang ka, e me kap wari si peenemken. Seh i jenda kerna pengogenta. Salom mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Sehat kita kerina i bas minggu enda, janah tek kita Kata Dibata tetap perbaharui kegeluhenta. Menarik kal i bas wari enda, senina ras turang, i bas temanta si ibereken moderamenta si ipake i bas minggu UIM, e me kerna tinepa Dibata si tuhu-tuhu mehuli. Banci si renung-renungken kepeken, mulai kin tangtangna nari Dibata njadiken doni enda, kepe kerina doni enda seh kal ulina. Adi sipergermetken i bas kitab Kejadin ndai senina ras turang, maka ibenaken i bas ayat 26 ngerana man banta, maka nina Dibata, "Genduari sijadiken manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." Adi ngerana kita kerna tempas Dibata, senina ras turang, kita manusia ijadiken Dibata tudu ras tempas Dibata. Ertina, di antara kita ras sesama temanta manusia, kita enda tempas Dibata. Kita enda me gambaren Dibata. Alu istilah Imago Dei, maka kepeken kita enda lit bas kita gambaren Dibata. Aku, kam, kerina kita lit gambaren Dibata i bas kita. E maka nina, gambaren Dibata enda ngenca ijadikenna, kepeken labo isuruhna lebe manusia maka ibahanna tugas. Tapi kepeken, enggo kepeken iberkati lebe manusia enda. Enggo kepeken ipasu-pasuna lebe manusia enda, maka nina, lit tugas si man bahanenta. E me nina gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia, subuk si galang tah pe si kitik. Enda salah sada tugas si ibereken Dibata man kerina manusia si enggo itempas bali ras tempas Dibata. Senina ras turang, manusia si ijadiken Dibata enda tudu ras tempas Dibata, tentu iberekenna akal pikiren si berbeda ras binatang-binatang, rubia-rubia, bage pe asuh-asuhen si debanna. E maka nina, ngenca ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu. Lit perbedaan. Tapi kepeken, la hanya kita i bas belajar kerna feminisme, kepeken i bas mula-mulana Dibata njadiken langit ras doni, enggo kepeken lit ibereken Dibata persamaan tempas ndai dilaki ras diberu, enda seri i lebe-lebe Dibata. I bas jaman si genduari melala kalak erlajar kerna feminisme, maka nina genduari, "Mari kita melakukan kesetaraan." Kesetaraan e megati kal isalah fungsiken, maka dungna diberu enggo mulai erbeluhna ia ngaturken si dilaki. Piah dungna enggo ka lalan diberu si ngatur-ngatur kujah kuje. E maka senina ras turang, adi sinen Pustaka Si Badia i bas wari enda, maka kepeken manusia si ijadiken Dibata tudu ras tempasna enda, kepeken dilaki ras diberu seri i adap-adapen Dibata. Si dilaki pe sue ras tempas Dibata, si diberu pe sue ras tempas Dibata. Karakter Dibata, gambaren Dibata lit i bas kita. E maka nina ipasu-pasuna manusia ndai. Ngenca ipasu-pasuna, maka iberekenna tugas. Kepeken Dibata enda la iberekenna lebe tugas maka ipasu-pasuna, adi biasa kita manusia dahndu. Bereken lebe upahna maka banci ia ndahiken dahin. Tapi Dibata la bage, iberekenna lebe pasu-pasuna nandangi manusia. E maka nina, "Ertuahlah kam jadi nterem." Adi ngerana kita, "Ertuahlah kam jadi nterem," enda labo ateta guna mpersilahang sistem pemerintahenta i bas program KB, tapi ertina i jenda maka kerina tempas Dibata si lit enda tuhu-tuhu min merawat, mempergunaken kai si enggo ibere Dibata. Taluken doni enda. Taluken, demi dingen taluken. Kuasai kerina nurung-nurung, perik-perik i awang-awang, erkiteken tempas Dibata e ibereken kerina akal pikiren man bana. Bage pe pemeteh-pemeteh. Janah lit perbedaanna ras kerina rubia-rubia si deban. Manusia bagi tempas Dibata e, e guna memelihara lingkungan, bage pe kerina si enggo ijadiken Dibata ndai. Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Enda luar biasa. Adi sipergermetken i bas kitab Kejadin enda, kepeken labo lit isuruhna ntah pe isediakenna pangan enda bagi daging-daging ntah pe daging rubia-rubia. Tapi nina, "Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah." Enda salah sada si perlu sipergermetken bas geluhta. Kepeken ini menarik, vegetarian. Manusia dari awal memang enggo iajuk sebagai manusia yang vegetarian. Sinuan-sinuan si erbuah, ras kerina batang kayu si erbuah, si lit si nuanna i bas buahna. Biji-bijian dari awal Alkitab enggo ngataken maka kesehatan e berawal dari makanan-makanan vegetarian. E maka pangan si ibereken Dibata e, e me kebutuhen manusia. Kebutuhen manusia e kai, ngasa kai kin si ibutuhkenna? Em ipanna. Tapi nina man kerina rubia-rubia, i daraten ras man perik-perik i awang pe, berekenna kang dukut-dukut. Dukut-dukut, bage pe sinuan-sinuan, dukut-dukut si merata, sinuan-sinuan, bage pe bulung-bulung man panganna. Enda enggo isediaken Dibata. Enggo iberekenNa, enggo ipesikapNa nandangi kebutuhenta. E maka jadi me kerina enda. E maka dungna kenca itatap Dibata nina kerina tinepa si enggo ijadikenNa ndai, mehuli kepeken kerina, tuhu-tuhu mehuli si ijadikenNa ndai. E maka ben wari si angka e ma wari si peenemken enggo dung Ia njadiken kerina isi doni enda. Senina-senina ras turang, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, menarik kal kitab Kejadin 1 enda, adi sitarik piga-piga pengajaren si banci sipake bas wari enda, maka kita enda tempas Dibata si paling unik dan luar biasa. Tempas Dibata, gambaren Dibata. Si dem alu kekelengen, si dem alu erbage-bage kebijaksanan si ibereken Dibata man banta. Bage pe kita ertugas guna memelihara kerina tinepa ndai. Manusia, manusia si jadi tempas Dibata enda si merawat lingkungan enda kerina. E maka senina ras turang, i bas perawaten enda ibereken Dibata kebutuhenta arah tanam-tanamen si enggo lit i tengah-tengahta. Janah enda me genduari uga kita memelihara, menggunakan, ras mengkonsumsi sayur-sayuran, apalagi bas sangana kita pandemi corona bagenda, tentu enda penting kal gelah menjaga kesehatenta. Sipanganilah tumbuh-tumbuhen enda, sayur-sayuran bage pe biji-bijian nina, rah kerina batang kayu. Kita jadi orang vegetarian. Aminna pe mungkin selama enda enggo kita melala man daging-daging, tapi i bas minggu UIM enda iajari kita mulihi. Maka kita sesama manusia sebagai tempas Dibata berkewajiban guna menjaga kerina lingkungan kegeluhenta. Kai kaitenna i bas minggu UIM si genduari, minggu si peringeti kita i bas wari enda? Kebaktin minggu UIM enda, e me jadi sada dalan mperpaguhi kinisadanta ras gereja-gereja si deban. Kita selaku tempas Dibata, si enggo ibereken Dibata hikmat ras kebijaksanaan, enggo ka kita ipasu-pasuna. Bage pe manusia si deban si mungkin berbeda gerejana, berbeda aliranna ras kita. Kita kerina, anggota-anggota UIM i belang-belang doni enda, kerina kita irakut jadi sada selaku kula ni Kristus. Nggeluh guna ndalanken misi Dibata secara holistik, kebersamaan. Adi UIM enda senina ras turang, enggo sieteh maka enggo seh kal teremna pendeta-pendetanta i GBKP, isekolahken UIM enda. Janah kita mulai kerjasama ras UIM enda enggo seh kal dekahna. E maka i bas ibadah minggu UIM sekali enda sisehken kari persembahenta ka pe khusus, gelah banci kita sitatang-tatangen, sisampat-sampaten, mpegegehi turang seninanta i bas ngalaken tantangen kegeluhen. E maka gerejanta GBKP sendah idilo ras itamaken Dibata nandangi kerina kegeluhen kinata manusia radu ras kita sekalenda merawat, subuk membaur ras budaya si deban, bage pe i bas erbage kegeluhen masyarakat, kondisi si lit i japa pe, terlebih-lebih i bas Indonesia. Senina ras turang, tuhu-tuhu kerjasama ras UIM enda enggo terbentuk nai-nai nari. Janah i bas si e gerejanta GBKP pe harus tetap megegeh i bas kiniteken nandangi pengarak-ngarak Dibata. Janah tetap kita njaga palas kinirsadan e i bas saling ketergantungan, selaku tempas Dibata ndai, selaku keluarga ras kula Kristus. E maka perlu kal sisadari ulihi maka GBKP enda megegeh erkiniteken dingen erkemalangen man Dibata i bas hadir perdalanen ras perbeben manusia tep-tep warina. E maka senina ras turang, Puji Tuhan ninta, i bas kerjasamanta ras UIM kita tetap dipercaya sebagai gereja yang betul-betul konsisten guna mendukung kerina program-program UIM, guna membantu seluruh umat manusia di berbagai negara. Gereja-gereja anggota UIM enda terpencar ku belahan dunia sampai Jerman, Eropa, Afrika, dan lain-lain. Janah termasuk GBKP, enggo melala kita pendeta-pendeta sebagai pengurus di kantor UIM. Bage pe pendeta-pendetanta enggo isekolahken ku Jerman, ku segala macam arah UIM. E maka mari bersyukur kita selaku tempas Dibata, kita saling merawat, kita saling memperhatikan, mempedulikan. Sebab kerina si ibereken Dibata enda mehuli kepeken man banta. Alu bage, mari mulai i bas minggu-minggu enda, sirawatlah lingkungenta. Kita lebe sebagai tempas Dibata yang paling sederhana, kiri kananta, adi genduari masa-masa pandemi COVID-19 enda, rumahta lenga lit ingan cuci tanganna sisediaken. Bage pe adi megati kita kujah-kuje lenga pake masker, tetaplah pake masker. Adi banci ula nde lebe kiam-kiam kujah-kuje, rumah saja kita lebe tenang. Sebab kai si terjadi genduari lingkungan si lenga terawat enda pe banci menyebarkan penyakit ka mulihi man banta. E maka sabar kita lebe kentisik, janah tetap kita megenggeng paguh, sijaga kondisi lingkungenta. Kita sebagai tempas Dibata tuhu-tuhu iberekenNa tanggung jawab yang paling mahal. Sebab kita enggo ipasu-pasuNa. Leben kita ipasu-pasu Dibata, e maka iberekenNa tugas man banta. E maka mari, sebagai bentuk rasa syukurta, sebagai bentuk pengkelengita nandangi kerina si enggo ijadiken Dibata ku bas kegeluhenta. IcukupkenNa kerina kebutuhenta arah pangan inemen si pan kita. Mari dage silakoken kai kin nina Dibata i bas tugas-tugas si enggo iberekenNa man banta. Uga kin kita menjaga, merawat, memperhatikan, mempedulikan, labo hanya manusiana, labo hanya lingkungan saja, tapi kerina jelma i japa pe tetap enda jadi tugas ras tanggung jawabta. Alu bage senina ras turang, yakin kita i bas minggu UIM enda kita mendukung terus GBKP bekerja sama dengan UIM secara lebih baik. Mungkin i bas tahun-tahun berikutnya UIM akan memberikan lebih banyak lagi program untuk mendukung GBKP i bas pelayanenna i tengah-tengah doni enda. Terpuji gelar Tuhan, selamat hari Minggu man banta kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur Tuhan Dibata i bas kataNdu si enggo seh man kami. Tek kami, Kam si mpelimbarui pusuh peraten kami terlebih-lebih arah kerina tinepa si enggo ijadikenNdu, terlebih-lebih kami sebagai manusia, tempasNdu, gambaren Dibata si lit i bas kami, banci tercermin arah kerina kegeluhen kami tengah-tengah doni enda, terlebih-lebih i bas kami bersama-sama mendukung kerina program pelayanan GBKP bage pe bekerja sama ras UIM. Tek kami Tuhan, Kam si mengubahken kerina kegeluhen kami. Bujur Bapa, bagenda me kerina kegeluhen kami i tengah-tengah erbage-bage perbeben kami, janah iendesken kami kataNdu enda kerina i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. E maka mari ras kita kerina tedis. Siakuken kinitekenta, rikutken kerina kalak Kristen i babo doni enda, ninta dage, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si gundat-gundat nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si sangana ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, perkundulna arah kemuhen Dibata, jenari reh me ia pagi, ranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka seh kita i bas nehken persembahen pengataken bujurta. Nina Kata Dibata man banta, kerna persembahen pengataken bujur, turang ras senina, Tuhan ngergaken kita alu mpeteruk baNa, dingen nehken keleng ateNa, amin gia Ia ngalaken kiniseran. E maka dage sisehken pengataken bujurta si jadi tanda kita ngendesken kegeluhenta man Dibata. Janahna rende kita i bas Kitab Ende-endenta nari. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Ngataken bujur kami man bandu, arah persembahen kami enda. Aloken ras ipasu-pasundu, terpujilah gelarNdu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Mari dage ras kita ertoto i bas pertoton persembahenta, bage pe ras pertoton syafatta i bas wari enda ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, malem ate kami i bas kerina pengarak-ngarakNdu ku bas kegeluhen kami. I jenda, o Tuhan, ertoto kami kerna kerina pemereNdu si enggo isehkenNdu man kami. Pasu-pasu arah erbage-bage rejeki si niberekenNdu man kami, seh maka kami sempat denga nehken persembahen pengataken bujur kami man baNdu i bas wari enda. AlokenNdu, o Tuhan, kerina persembahen kami enda, gelah tuhu-tuhu enda pe banci ipergunaken guna kemulian gerejaNdu, kemulian gelar Dibata i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, ertoto kami man kerina subuk pandita, pertua diaken emeritus, nora-nora ras kerina pelayan-pelayan Tuhan sada jabu pe kerina Tuhan, gelah tetap Kam si masu-masu kegeluhenna, berekenNdu kesehaten kejuah-juahen man bana. Bage pe Tuhan tetap si masu-masu ia i bas erbage-bage pendahinna, Tuhan si ncukupken ia kerina i bas erbage-bage kebutuhen-kebutuhen kegeluhenna. PakeNdu ia kerina Tuhan, gelah tetap ia beluh melayani, mampu ras ngasup ia melayani Tuhan i bas erbage-bage tantangen si reh nandangi kami i bas paksa enda. Bage pe Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi kerina kekelengen kami si sangana lit i bas sakit pinakit i bas wari enda, subuk si lit i rumah sakit si sangana iopname, bage pe si sangana i rumah. Tuhan, Kam dage si masu-masu si mbereken tambar pangan inemen man bana kerina. Sena tek kami Tuhan si masu-masu ia, si ngangkatken pinakit i bas daging kulana. Janah Tuhan, Kamlah dage tetap jadi pengendesen i bas kegeluhenna. Bage pe nandangi kerina kekelengen kami si mbaru denga ceda ate pe. Tek kami Tuhan, Kam si ngapuli ia. Kekelengen kami sada jabu, keluarga Sitepu mergana, Nande Andre. Enda pe Tuhan ertoto kami, gelah tetap Kam si masu-masu jabu enda gelah tetap ia terapul. Tek kami, Kam dage Tuhan si ngkuasai kegeluhen kekelengen kami enda. Bage pe Tuhan ertoto kami nandangi kerina si berulang tahun i bas minggu enda. Yakin kami Tuhan, Kam si mbereken panjang umur, kesehaten ras kejuah-juahen man bana. Gelah i bas ia berulang tahun enda, semakin terpuji gelar Dibata arah kegeluhenna, janah tek ia pe Tuhan, Kam katawari pe negu-negu kegeluhenna. Bapa si ni Surga, melala program-program, rencana-rencana si ate gerejaNdu ibahan i bas piga-piga waktu enda, subuk i bas masa-masa pandemi enda. Tek kami Tuhan, Kam si ngajari kerina subuk BPMR, bage pe pertua diaken kerina gelah banci radu ras ersada guna ngukuri si mehuli i tengah-tengah perpulungen enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna persadan gereja-gereja UIM sedoni ras Asia, selaku keluarga ni Kristus, gelah tetap min kami ngasup ndalanken misi Dibata e, e me jadi pasu-pasu nandangi kerina tinepa. Tek kami pe Tuhan, Kam si masu-masu pemerintah kami, pemimpin-pemimpin gereja kami ras masyarakat kami, gelah ersada arih i bas ngelakoken pencegahan penyebaren COVID-19 enda. Tek kami Tuhan, Kam dage si erkuasa nandangi kami kerina, terlebih-lebih kerina rencana-rencana i tengah-tengah kerjasama gereja-gereja i bas UIM enda. Bapa si ni Surga, bagena me Bapa, kerina pertoton kami, kegeluhen kami, endesken kami bas sada gelar, Yesus Kristus, Tuhan ras Penampat kami. Amin. E maka sekali nari sibahan kolekte ekstra guna persembahen UIM i bas minggu enda, janahna kita nehken persembahen rende ka kita. Sura-sura Yesus bangku, tersinar tetap. Geluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Tersinar sang terang, em si nisuraken Yesus. Tersinar sang terang, ku tetap ersinar sang. Kupindo Yesus nampati jaga pusuhku e. Gelah ngasup ersinar sang ngikutken Tuhan e. Ersinar sang terang, em si nisuraken Mari ras kita kerina tedis, janah mari dage ertoto kita bagi si enggo iajari Tuhan Yesus man banta i bas pertoton Tuhan, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empa kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olamilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, berkatlah kam, ndalani kegeluhenndu, elakenlah kegeluhen si mehuli man doni enda. Ergakenlah temanndu manusia, bagi Tuhan enggo ngergaken geluhndu. Jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Tuhan Dibatanta si enggo ndilo kam i bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia njadiken kam serta, tetap megegeh dingen paguh. Ia kap si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.